Sitting by the river, focusing on nature. Sister Petra alongside Etik. In a peaceful place, I wanna go to free my mind. Be thou glorified, O God, be thou glorified. From the end of the earth I worship you, O God, be thou glorified. Thank you, Jesus. Elizabeth! Elizabeth! Weh she deh, man? Elizabeth, come here! Come here, Elizabeth. Sit right here. Put your hand from your side. Elizabeth, every day and every night mi tell yuh seh, mi want yuh fi be a good likkle girl, yuh know. Mi want yuh fi have manners that people can love yuh. Yuh hear wah mi a seh, Elizabeth? Elizabeth, we living in the last days, and mi nuh know wah wi happen to mi, yuh know, and mi don't know wah wi happen to yuh. But if this is the way yuh a behave, Elizabeth, nobody nah go look pon yuh, yuh know. And mi pray that yuh come and yuh serve God. Yuh fi read yuh Bible, yuh know. Elizabeth, mi know seh yuh nuh have no behavior, yuh know. Not because yuh don't have a father mek yuh don't have any behavior. Elizabeth, mi a one mother. Mi don't have no help. So mi want yuh fi grow up good, have likkle manners and serve God, Elizabeth, so that people can like yuh. If anything fi happen to mi, mi know seh yuh alright. Yuh hear what I said? Alright, mi think mi a go go feed di animal dem now. So mi don't want yuh read yuh Bible. Yuh hear wah mi seh? And when mi come back, mek sure yuh can tell mi a wah yuh did read. Yuh hear mi, girl? Alright. Lord have mercy. Wah happen to Mommy, man? Why yuh call my phone? Yes, Elizabeth? Alicia, weh yuh deh? Mi deh home. Mommy seh mi fi read mi Bible. Really? Yuh can come over? Mek mi and yuh have fun and play. Yeah, man. Alright, mi a come. Mommy! Wah yuh problem? I can go by Elizabeth house, please. Yuh love go a people yard too much. That's all that yuh do, a walk up and down. Our mommy sick, seh she ask mi. Our mommy sick, seh wah? Everything yuh, that's all yuh do, walk up and down from one yard to the other. All a yuh deh tell family, yuh know Elizabeth come call yuh. Galang, weh yuh all a from morning? Come galang, weh yuh waan go? Father God, mi waan talk to yuh. Yuh know seh mi know why mi daughter behaving like that. Mi have a idea. Father, forgive mi. Yuh know seh mi don't confess from mi come inna church about some things weh mi do. Father God, mi a beg yuh help mi. Yuh know seh mi never treat John good at all. And mi feel seh that's the reason why mi daughter behaving like that, yuh know. God, mi remember the days when him used to give mi whole heap a money, yuh know, give mi all a him pay. And just because him mek the mistake, Father, mi do him like that. People might nuh know, but it a kill mi inside and mi haffi talk. Him give mi all a him pay and a mi spend di money and give him back weh him fi use and go work. And just because him cheat pon mi, mi carry him go court. God, and yuh know him never deserve it. And because a dat, him don't even come round di pickney. Because mi tell di court dem seh him is a abuser. Forgive mi, God. Elizabeth! Yuh nuh hear bout di new Ethic Boss and Shagga T song weh drop? Yuh a go fi mi radio. Hurry up now, Elizabeth. Mek mi hear, mek mi hear. Higher heights. Bwoy Ethic. He used to run dancehall, yuh know. When mi did young, yuh know. Yuh want fi see how mi skank? God have mercy! Hey! Elizabeth! Mi will deal wid yuh later, and yuh, man. Read a Bible and yuh a bad influence. Yuh, when mi nuh deh deh, a run mi business. Mary! Miss Mary! Mary! Come here. Yes, mi don't pop it off. What di problem? Mi tell yuh daughter seh don't come up a mi yard when mi don't up there. Yuh don't know what she do? She come up there and she and mi daughter up there a wine after mi leave mi pickney fi go study her Bible. Please, mi a beg yuh, keep yuh child over there. Mi tell her all di time seh fi keep him backside inna yard and lef yuh yard alone. But she's a bad influence. But yuh a come gwaan like seh mi pickney a bad influence. Yuh pickney been a whining inna him from morning. Mi don't seh no, but she's a bad influence because she bigger than my child. So she should a teach her what fi do. A gone, mi gone a mi yard. Mi don't come here fi argue wid yuh, yuh know, lady. Mi just carry yuh pickney come give yuh, tell yuh seh fi mek she stay a her yard. Mi gone. Alright, ma'am. A what yuh hear fi yuhself, seh tan a yuh own yard. A dat a di ting now. Stay a yuh own yard and, alright. Come inna yuh yard. Come and gang up wid di pickney. You're grounded. No more Alisa. And you know what? I'm taking away your tablet, your phone. You won't have anything to play with. And you're not coming out for 1 month straight because of this. Go into your room. Bwoy, yuh disappoint mi. Lord, bwoy. Every try mi try wid her, mi fail. Mi cyaan do dis pon mi own, yuh know. Cyaan do dis pon mi own. Mi haffi go call John, yeah, man. Hello, John, it's me. Mi know yuh don't want to hear mi, but mi just a call yuh fi tell yuh seh mi sorry bout everything, yuh know. Yes, I woulda want yuh fi come look fi yuh daughter as soon as possible, because tings nuh right, yuh know. And mi want yuh fi forgive mi fi everything weh mi seh and weh mi ever do bout yuh. When yuh come, wi talk, man. Yuh coming soon? Alright. A who dat? Watch ya! John! Mi come. Mi get di message. Watch her now. Ah. What happen? Mi come fi talk to yuh, yuh know. Mi hear weh yuh deh gwaan wid, yuh know. A go see if yuh want fi far. Mek yuh listen fi yuh too, yuh know. Thank you. You're welcome. Let mi have a seat a likkle bit far. Yuh mother call mi and a tell mi some likkle story yah weh mi nuh understand, yuh know. Elizabeth, imagine. Yuh mother carry mi go a court and tek yuh weh from mi. Hmm? Suppose she never talk to yuh auntie. Yuh auntie wouldn't mek di news reach mi. She gi mi di privilege now fi come and siddung and talk to yuh. Hmm? Yuh a go behave yuhself? Yes? Mek sure yuh nuh promise yuh a promise mi. Daddy a work hard, yuh know. Daddy a work hard. Daddy woulda love fi have yuh if even fi one weekend. If even fi one weekend. Oh, what yuh think about that? Hmm? That is good. I come. But yuh have to behave yuhself. And yuh have to kinda talk to mommy too, 'cause my mommy kinda vex with mi, yuh know. Yeah, man. Yuh have to kinda cheer up mommy and seh, "Mommy, I'm gonna be a good girl," but yuh have to show mommy. Understand mi? Daddy a try be a good daddy. Daddy carry snacks come. Right? Daddy always come with a happy smile. But when mi come, yuh pretend. Why? Well, yuh fi always happy and behave yuhself, Elizabeth. Daddy have to leave now. But please, promise mi. Promise mi seh yuh a go behave yuhself. Right? Alright. Give mi di bag before yuh leave. Go follow mi go out a gate. Thank you. Follow mi go out a gate. Yeah, my daughter. Behave yuhself. Love yuh. Sister Petra alongside Ethic. Let mi know, Elizabeth. Remember what we talk about at the house? Remember, start pray and read the Bible. Julie! Oi, a who dat a call mi? Watch ya! Mi baby come back! Hey, how yuh look so different? God, mi glad fi see yuh. I miss yuh, I miss yuh. Yuh gwaan good? Yeah. I hope yuh nuh put mommy to shame, mi nuh girl. Yuh look so different. Mi just glad fi see yuh, girl. Hey! Mwah! Alright, Lizzie. Daddy have to run now, so remember, mommy. Alright, love you. Bye-bye. Mi really thank yuh, John. Give mi a hug. Mi thank yuh. Alright, yuh know a so we are, so we have to do the best together. Sorry about everything. I'm glad fi yuh too. Alright. 'Cause mi see di difference wid her. Mi nah tell no lie, yuh know. Yeah, man. A more love and strength. Yuh know seh anytime mi want her, mi get her. Alright. Alright. Love you, Lizzie. Put on weight. Your father yuh did want all along, not so? Oh my God, pretty girl, my princess. Mm. In a peaceful place.